بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أيها التلاميذ الأعزاء. Bonsoir mes élèves. Alors, cette série concernant les produits naturels et les produits synthétiques qu'on a vu en cours. Donc on va commencer par l'exercice 1. Donc pour l'exercice 1, coche la case correspondante à la bonne réponse. Non. Donc le pétrole est un mélange artificiel, c'est vrai ou non? Bien sûr, le pétrole n'est pas un mélange artificiel, c'est un mélange qui est naturel. Il est extrait du gisement naturel. من الترسبات الطبيعية enfouies sur la surface des continents. يعني اللي كيكون مدفون في الباطن ديال القارات ou bien au fond des mers أو في باطن البحار. إذن le pétrole est un mélange artificiel. Donc c'est faux. Donc non. La question suivante. Donc pour la deuxième, le butane est extrait du pétrole. Le butane est extrait du pétrole après le raffinage. Bien sûr, le butane est extrait du pétrole après le raffinage. يعني هو كيستخرج من البترول من بعد التكرير ديالو. يعني من بعد après le chauffage après un chauffage dans le four et la vaporisation dans la colonne de distillation et condensation dans les étages de le raffinage. Donc le butane extrait du pétrole après le raffinage, donc c'est vrai. Donc c'est vrai. Donc la troisième phrase, la matière naturelle est issue de la nature. Donc bien sûr, la matière naturelle est issue de la nature. Donc c'est vrai. Donc si oui. Parmi la quatrième phrase, parmi les principaux polluants atmosphériques est le diazote. من بين الملوثات الأساسية ديال الغلاف الجوي هو le diazote. Non, le diazote n'est pas un polluant de l'atmosphère. Ce sont les oxydes d'azote qui sont polluants, il n'est pas le diazote. Le diazote, il constitue naturellement في l'atmosphère 80% du dioxygène, presque 20%. Donc là, la phrase est fausse. بالنسبة à la cinquième phrase, une substance naturelle est fabriquée par l'homme. واش المادة الطبيعية كيصنعها الإنسان. Non, la substance naturelle se trouve bien sûr dans la nature, il n'est pas fabriqué par l'homme. Donc c'est fausse. علاش؟ لأن la matière synthétique هي la matière fabriquée par l'homme et non pas la substance naturelle. La substance synthétique هي اللي fabriquée par l'homme. Donc هنايا naturel est fabriqué par l'homme. Le dioxygène obtenu par la photosynthèse est naturel. واش l'oxygène اللي كنحصلوا عليه ناش من la photosynthèse est naturel. يعني l'oxygène bien sûr qui est donné par ou bien émis par les plantes chlorophylliennes أو الذي تبعثه أو تنتجه النباتات الخضراء أو اليخضر فهو طبيعي لا دخل للإنسان فيه. Donc là, le dioxygène obtenu par la photosynthèse est naturel. Donc c'est vrai. Telles les substances chimiques suivantes en naturel et synthétique. في هذا الطابلو on doit classer les matières الأجسام اللي هي مصنعة والأجسام اللي هي طبيعية أي موجودة في الطبيعة. إذا عندنا le plastique, le bois, fruits, médicaments, air, colorant, essence, cuivre, verre, propane, peinture, air, sang, eau. Donc matière synthétique. Est-ce que le plastique naturel ou bien synthétique? Le plastique est
سي ماتيير سانتيتيك، لأن من بعد ما كنحصلو على دوك لي ديريفي دو بترول اللي هما مثلا لو بيتان، لو بروبان، بزاف دوك سميتهم ليسونس. اذا من تما عاد كيمكننا نصنعو منهم بعض المواد. اذا حنا بالنسبه للبلاستيك لي ديريفي بتروليير سو سون دي ماتيير اللي هما ناتوريل، ولكن كنصنعو بهم حوايج اخرين كتولي الصناعه اللي كيتصنعوا بها فكتولي سانتيتيك. مثلا البلاستيك هو سانتيتيك. عندنا هنا بلاستيك، لو بوا سي ناتوريل خشب، بلاستيك هو البلاستيك. هنا لو بوا خشب، فروي aussi naturel، فواكه. لي ميديكامون أو الأدوية سانتيتيك. l'air naturel. Les colorants synthétiques. ملونات. L'essence c'est naturel. Elle est extraite elle est extraite du pétrole. C'est l'un des dérivés du pétrole. Essence. Donc, le cuivre aussi, c'est naturel. On fait l'extraction du cuivre à partir du sous-sol. Les verres, c'est une matière qui est synthétique. مصنع. Propane, c'est un produit qui est naturel. C'est l'un des dérivés du pétrole. La peinture, c'est une matière qui est synthétique. L'air, c'est naturel. Le sang, c'est naturel. Dame. Et l'eau, c'est naturel. C'est les phrases suivantes. Le pétrole est un huileux de couleur presque noire ou bien brun. Le pétrole est un liquide visqueux. Est un liquide qui est visqueux. سائل لزج. C'est un liquide visqueux. Donc كنقولوا brun noir ولا brun بحال بحال. يعني ou bien brun. L'effet de serre dû à une augmentation du gaz أو انحباس الحراري ناتج عن ارتفاع غاز كوا le dioxyde de carbone ou bien le méthane du gaz. انحباس الحراري ناتج عن ارتفاع غاز ثاني أكسيد الكربون أو الميثان du gaz CO2. إما le CO2 اللي هو le dioxyde de carbone ou le méthane اللي هو CH4 dans l'air, ou bien dans une colonne de distillation, dans une tour de distillation. إما كنقولو tour ولا colonne de distillation. Les matières existent dans la nature. شكون هما les matières qui existent dans la nature أو المواد الموجودة في الطبيعة؟ هي naturelles. Les matières naturelles. La matière est fabriquée par l'homme par des réactions chimiques. شنو هي la matière fabriquée par l'homme في laboratoire؟ هي la matière synthétique. هي اللي كنصنعوها في المختبر. Synthétique est fabriquée par l'homme par des réactions chimiques. Le volcan ou le burkan
et l'incendie والحرائق واندلاع الحرائق, ce sont des sources de pollution. Des sources, le volcan et l'incendie sont des sources naturelles. يعني الطبيعة هي اللي كتخلقهم, سواء البراكين أو اندلاع الحرائق ديال الغابات, فهما منابع ديال التلوث. Donc, observez le schéma ci-dessous, اللي في الأسفل, et répondez aux questions suivantes. Quel gaz est recueilli dans le tube à essai? Quel gaz est recueilli dans le tube à essai? إذن في هذا le montage expérimental, donc on a fait quoi? On a synthétisé. Vous voyez هنا le récipient, il contient des permanganate de potassium acidifié, محلول البرمنغانات محمض, سائل ديال البرمنغانات المحمض كيضيفوا له بعض القطرات ديال الحمض باش كيسرعوا من عمليه التفاعل, باش اكتيفيو هاد لا رياكسيون, باش كينشطوا هاد التفاعل. وعندنا لو اوكسيجيني عندنا في هاد لونطونوار. غنبقى نديرو هنايا بالعكس ديال التجربه. في التجربه كنا درنا بيرمونغانات الفوق ولو اوكسيجيني لتحت بحال بحال. هنا درنا العكس, لو اوكسيجيني فوق والبيرمونغانات في الاسفل. وهنا le sigma dégagement relié à quoi? À l'intérieur ديال واحد لو تيبا essai. وعندنا هنا un cristallisoire contenant quoi? De l'eau. إذن quand on fait tomber des gouttes de l'eau oxygénée, alors qu'est-ce que se passe-t-il? هاد les gouttes disparaissent في هاد le mélange. Ou avec le temps, bien progressivement avec le temps, هاد le mélange ou bien هاد le liquide ديال permanganate, de temps en temps sa couleur diminue. Qu'est-ce qu'on voit هنا, شنو غادي observer هنا? Qu'est-ce qu'on va observer dans le tube à essai? On observe des bulles de gaz qui montent. Quand il arrive à la surface, il disparaît. Ça veut dire que c'est le gaz, le dioxygène qu'on a recueilli, qu'on a fait l'expérience dans le cours. Donc le gaz dégagé ici, c'est le dioxygène. On a fait synthétiser, mais on a pu synthétiser l'oxygène par réaction chimique entre l'oxygéné et le permanganate de potassium. راه لو اوكسجيني هو ماشي ماء وماشي اكسجين, هو سائل سميتو لو اوكسجيني. الصيغه ديالو هي H2O2. الصيغه ديالو هي H2O2. العكس ديال الماء لو, الصيغه ديالو هي H2O. لا علاقه ل H2O مع H2O2. وهنا لو غاز كي qu'on a recueilli c'est l'oxygène O2. وهنا مادة سائل ديال بيرمنغانات البوتاسيوم. إذن quel gaz est-il naturel ou synthétique? D'abord, عفوا, quel gaz est recueilli dans le tube à essai? Ce gaz est-il été obtenu directement de l'air ou suite à une réaction chimique? Bien sûr, suite à une réaction chimique entre l'oxygéné et le permanganate de potassium. Donc, suite, on passe à la question 3. Est-il naturel ou synthétique? Bien sûr, c'est un gaz qui est synthétique. On a pu le synthétiser au laboratoire. Donc, c'est un gaz qui est gazement. Quel test utilise-t-on pour identifier ce gaz? test le test هو l'incandescence vive d'une baguette dans le tube à essai contenant le O2 ou bien la combustion dans le dioxygène. Le test هو l'incandescence, le test اللي درنا ديال l'incandescence vive de quoi? D'une baguette dans le tube à essai, dans le tube contenant le dioxygène recueilli. ولا كنسميوه
tout simplement test d'identification du dioxygène, tout simplement. 5. Exercice 5. La distillation de pétrole. La distillation de pétrole conduit à des produits à ion divers utilisation, ou bien la distillation du pétrole conduit à des dérivés pétroliers qu'on peut l'utiliser dans divers utilisations, qu'on peut l'utiliser dans divers domaines. Peut-on utiliser le pétrole brut? Bien sûr, non. Il n'est pas pur, il est impureté. Il est donc on doit le كيكون فيه بزاف ديال لي كومبوزي دي بترول، كيكون فيه بزاف ديال المركبات البتروليه. اذا خصنا نفرقوا بينات، نفرقوا هذوك لي كومبوزي، حيت كل كومبوزي واش من يوتيليزاسيون. Donc, peut-on utiliser le pétrole brut? Bien sûr, non. Non. Car il n'est pas purifié. Car il n'est pas purifié. Il n'est pas. Après, on doit l'utiliser. Raffinage. L'addition. Donc, on a purifié, ou bien purification. Après, purification, ou bien après, raffinage. La deuxième question qui est le principe de la distillation fractionnée. حيث ملي كنبغيو نديرو لا ديستيلاسيون ديال البترول كيخضع لواحد لا ديستيلاسيون، واحد التقطير مجزأ. علاش؟ حيت عندنا بزاف ديال المكونات لي كومبوزي او المركبات البتروليه لي ديريفي ديالو، وخصنا نفرقوا كل نوع، خصنا نعزلوه في واحد ليطاج selon la température de vaporisation ou bien d'ébullition et la température de condensation dans les étages. حيت كل واحد خصنا نخرجوه في واحد ليطاج معين. On doit les séparer. Donc quel est le principe de la distillation fractionnée? C'est pour séparer, quoi? Les constituants, les composés, les constituants, ou bien les composés مركبات البترولية ou bien les dérivés pétroliers du pétrole. إذن حتى نفرقوا بيناتهم. إذن هداك الشيء علاش درنا هاد لا ديستيلاسيون فراكسيوني أو التقطير المجزأ. إذن كل إيطاج فيه واحد النوع، مثلا البيطان بوحدو في واحد ليطاج، البروبان بوحدو في واحد ليطاج، ليسونس بوحدو في واحد ليطاج، الكيروزين ديال الطائرات او البنزين ديال الطائرات، الكيروزين في واحد ليطاج ديالو، الغازوال ديال الشاحنات في واحد ليطاج ديالو. اذا كل الفيول اللي كيسخننا الشوديير ودوك المدفئات الكبار كيتعزل كذلك حتى هو في واحد ليطاج ديالو. Pour la question suivante, la troisième, les dérivés du pétrole ou مشتقات ديال البترول sont-ils naturels ou synthétiques? واش هاد المشتقات ديال البترول sont-ils naturels ou bien synthétiques? Ils sont bien sûr naturels. Simplement, on a effectué une transformation liée physique et pas une transformation chimique. Ce sont des transformations physiques. كنديرو le chauffage, le pétrole brut. Après كنديرو évaporisation ديال دوك les composés pétroliers et في la fin كنديرو la condensation او تكثيف باش كنحولوه من غاز الى سائل dans lequel on doit le recueillir في les étages. Donc هنايا sont naturels. Oui, ils sont naturels car on
on a pu les recueillir, on a pu les recueillir après chauffage, vaporisation et enfin distillation. Donc هنا يمكن نقولوا بأن c'est une transformation اللي هي distillation. إلا بغينا نقولوا c'est une transformation اللي هي physique. C'est pas les dérivés du pétrole sont-ils naturels ou synthétiques, sont des produits ou bien sont des dérivés naturels. Donc on passe à la quatrième question. Citer deux matériaux qu'on peut synthétiser à partir de ces dérivés. إذن عندنا شنو هما المواد اللي يمكننا نصنعوهم انطلاقا من المشتقات او لي كومبوزي ديال البترول او المشتقات ديال البترول. اذا كاين عندنا كنتكلموا على لي ماتيريو اللي هما سانتيتيك اللي هما مصنعين. اذا كاين البلاستيك المواد البلاستيكيه، وكاين مثلا لي بوجي او الشمع تخرجوا من هذوك لي كومبوزي لي ديريفي بيتروليير كنقدروا نخرجوا منهم ماده ديال الشمع. وكذلك لا بانتور، البوليستير المواد ديال لي تيسي ديال البوليستير. 6 exercice 6 l'homme ne choisit pas l'air qu'il respire. الانسان ما كيختارش الهواء اللي كيستنشق، مي il absorbe donc les pollutions présentes dans l'atmosphère. اذا كيستنشق الهواء الملوث اللي كاين في الغلاف الجوي. سي بوليون او هاد الملوثات ديال الجو ont aussi une influence sur l'environnement. on sait عندنا خصنا ندير التي هنا اللي كانت تي ont aussi une influence sur l'environnement. De la question 1, quelles sont les sources de la pollution de l'air? شنو هما منابع او الاصل او l'origine ديال لا بوليسيون ديال الهواء؟ et donner un exemple pour chaque type. ونعطيو امثله بالنسبه لكل نوع ديال هاد المنابع ديال التلوث. اذا عندنا باغ اكزومبل لا بوليسيون ديال لي زوتوموبيل. اذا كاينه عندنا لا بوليسيون كونسيرنون لي زوتوموبيل ديال السيارات. مثلا بالنسبه غنعطيو سميتو اكزومبل ديال شاك تيب، يعني شنو كيسكيل ايمي، يعني شنو تبعيتو السيارات. تبعيتو منها الغازات ديال لي زيدروكاربير ديال الكربون. دونك شنو كتعطينا هنايا؟ ايمي كوا هاد لي زوتوموبيل ايمي لي غاز ديغاجي par la voiture. émet par exemple des fumées ديال les hydrocarbures. des fumées ديال les hydrocarbures. وكذلك il émet du carbone. il émet du carbone. كاين عندنا كذلك les activités industrielles. كاين les activités industrielles. كاين les activités industrielles. الأنشطة الصناعية كيس كيل إيمي ou bien ديال لي زوزين ديال الشركات والمعامل. il émet les oxydes d'azote. émet les oxydes d'azote. il émet les oxydes d'azote. كتنبعث منها غازات ديال أكسيد الأزوت. مثلا باغ اكزومبل مثال باغ اكزومبل SO2 لو ديوكسيد دو سوفر ولا لو ديوكسيد دو كربون CO2 مثلا. كاين بزاف. كاين كذلك ديال ليلفاج ديال المواشي ايمي لو ميتان. كاين لي زيلفاج كاين بزاف
مطلوب منا غير جوج. كاين ليلفاج ديال ليلفاج الامي كوا الامي لو ميتال غاز الميتال اللي هو اللي كنا شفنا في الدرس ديال لا كومبيسيون دي ميتان سي اش 4. كاين بزاف. كاين مثلا بريلاج ديال لي فوري كيس كيل ايمي لي زوكسيد دازوت اي لو CO2. وكاين لي زيرupسيون فولكانيك او اللي كاين الثوران ديال البراكين كيس كيل ايمي لي زوكسيد دازوت اوسي اي لو ديوكسيد دو كربون. وكاين ليوتيليزاسيون ديال لي زايو غوزول استعمال ديال داكشي ديال مثلا دوك لي زايو غوزول مثلا دوك اللي كديرو في الطواليت دوك الروائح اللي كديرو في الطواليت كيس كيل ايمي لي كلورو فلويو غو كاربور ou bien carbone لي كلورو فلويو كربون اللي هو CFC. يعني كاين بزاف. وكاين كذلك بالنسبه هذا الشيء بالنسبه لي زيكزامبل كونسيرنون لي سورس دو بوليسيون شنو كيعطيونا. كان غازات qui sont émis. Dans la deuxième question, citer deux conséquences de pollution de l'air sur la santé et sur l'environnement. إذا غنعطيو النتائج أو الآثار ديال لا بوليسيون على الصحة وعلى ديال التلوث ديال الهواء على الصحة والمحيط أو البيئة بصفة عامة. إذا غنبداو بالنسبة pour la santé. مثلا sur la santé كاين بزاف sur la santé. مثلا كاين عندنا irritation des yeux وكاين irritation inflammation des voies respiratoires. كاين مثلا تهيج ديال العين وديال تهيج والتهاب المسالك ديال التنفسية مثلا ديال لي فوا ريسبيراتوار او كذلك لاتوس او السعال. اذا كاين عندنا irritation ديال les yeux des yeux وكذلك ديال les voies et des voies respiratoires et inflammation des voies respiratoires ديال المسالك التنفسية respiratoire. كاين بزاف مثلا السعال لاتوس. إذا كاين كذلك باغ اكزومبل لوغمونطاسيون ديال لي سوفلومون ضيق التنفس اون بارتيكولي مثلا ديرون لاكتيفيتي فيزيك ملي كنكونو كندير مثلا لا مارش كيكون عندنا ضيق في التنفس كيكون عندنا اوغمونطاسيون ديال لي سوفلومون يعني كيرتفع ضيق التنفس. وكاين بعض المضاعفات دي كومبليكاسيون كي بو مثلا اونطريني مثلا سا دون لو كور مثلا لي مالادي كرونيك الامراض التنفسيه دي بومون مثلا ديال الرئه كون مثلا مثال على ذلك لا برونشيت كرونيك او فيما يتعلق بامراض ديال التنفسيه مثلا كتكون عندنا انفيكسيون بيلمونير عدوى مثلا ديال الرئه ولا كيكون عندنا لي مالادي كارديو فاسكولير. هادشي راه كاين في لو كور كيكون عندنا دي مالادي كارديو فاسكولير اللي كنسميوها كذلك على ما اظن امراض الشرايين والقلب. وكذلك كيكون عندنا بيرتورباسيون ديال لو سيستيم نيرفو كيكون عندنا ازعاج او مشكل على مستوى ديال الجهاز العصبي. وكذلك امراض السرطان وما يعرف ب لو كونسير دي بومون. كتكون عندنا كذلك مودو تات او صداع الراس. كيكون عندنا كذلك حساسيه مثلا ديال الدقه وما يعرف بلازم. وكذلك الحساسيه ديال الانف على ما اظن الاسم ديال لي غينيت او حساسيه ديال الانف. بالنسبه سور لونفيرونمون غنشوفوا بالنسبه سور لونفيرونمون البيئه او المحيط بصفه عامه. اذا كيوقع لنا ملي كتكون عندنا هاد لي بوليسيون دو لير كيوقع عندنا مشكل على مستوى ديال عدم استقرار المناخ او ما يعرف بلو ديريغلومون كليماتيك. اذا كيوقع لنا ان ديريغلومون
climatique. Un dérèglement, donc il y aura un dérèglement climatique كيكون عندنا كذلك acidification دي ايكو سيستيم او تحمض النظم البيئيه مثلا. يكون عندنا المشكل ديال التربه والنباتات والاشجار كتعرض لواحد التحمض وكتقدر تموت. كنقولوا مثلا acidification ديال لي زيكو سيستيم acidification des écosystèmes كيكون عندنا كذلك ديتيريوراسيون دي السول و دي باتي كيتدهور كذلك الاراضي والمباني. ديتيريوراسيون دي السول و دي باتي يعني كيوقع تدهور على مستوى ديال الارض او التربه وكذلك والمباني. وكتكون عندنا التيغاسيون دي فيجيتو اي دو لا بيو ديفيرسيتي كيكون عندنا تباطؤ في النمو سواء ديال الاشجار او الحيوانات وعدم الاستقرار ديال الكائنات الحيه. وكذلك كيكون عندنا انخفاض في التركيب الضوئي او ما يعرف لا ديمينيسيون ديال لا فوتوسينتيز. كيكون عندنا كذلك بيرتورباسيون ديال لا شين اليمونتير كيكون عندنا ازعاج على مستوى ديال سميتو السلسله الغذائيه. وكيكون عندنا انخفاض في المردود الزراعي. كذلك كتكون عندنا باس ديال لا فيرتيليتي ديال لي زيتر فيفون و دي فيجيتون يعني كيوقع لنا انخفاض في المساله ديال الخصوبه ديال الكائنات الحيه والنباتيه. كل شيء هادو مشاكل ديال لا بوليسيون سور لونفيرونمون، مشاكل ديال التلوث على البيئه. اذا غندوزو اذا بغينا نزيدو هنايا باغ اكزومبل altération des végétaux مثلا هنا ولا altération des végétaux altération des végétaux كذلك حتى ديال لا بيو et de la biodiversité et de la biodiversité. مثلا كيتروى حتى دوك الطيور، مثلا الطيور كتكون مثلا كدوز الصيف مثلا في لافريك والشتاء مثلا كدوزها مثلا في استراليا، حتى هي كيوقع عندها مشكل، كتوقع عندها واحد لا بيوديفرسيتي، كيوقع عندها واحد لا لالتيراسيون في الطريقه ديال على مستوى ديال الهجره ديالها ولا ما يعرف بليميغراسيون ديال لي زوازو. اذا عوض تمشي لاستراليا غتقدر تمشي لاوروبا وتموت ولا شي حاجه بحال هكا. اذا كالكيستيون 3 اذا هنايا كومون بوتون ليميتي لا بوليسيون دو لير، اذا كيفاش يمكننا نحاصروا او نحدوا من التلوث ديال الهواء. فكاين عده طرق، كاين مثلا تغيير دي شي يوتيليزي لينيرجي ايوليان، نستعملوا الطاقه مثلا الرياحيه او لينيرجي ديال لي بانو سولير، الطاقه ديال الالواح الشمسيه، عوض au lieu d'utiliser par exemple les gaz au lieu d'utiliser le gaz. Aussi on peut utiliser l'énergie hydraulique à partir du barrage مثلا. Donc on doit construire des barrages. كذلك on peut prendre, au lieu par exemple de prendre une voiture, et de prendre soin de prendre une voiture, on doit prendre un vélo ou bien le tram ou bien la marche à pied. Donc la même chose, on doit minimiser l'utilisation de voiture, par exemple prendre le vélo, et aussi on doit prendre soin de votre voiture. خصنا نعتنيو بالسيارات تكون باش ما تكونش لا بوليسيون، يعني خصنا نعتنيو بالموتور ديالها باش ما تكونش عندنا ديجاجمون بلوس ديال لا بوليسيون. مثلا on doit utiliser des chauffages électriques concernant l'électricité au lieu d'utiliser des gaz. On doit مثلا trier les déchets. Donc comment on peut, donc prenez soin, par exemple on doit prendre soin de notre voiture. Prenez soin de votre voiture.
خصنا نتهلاو في السيارات في لونتروتيان ديالهم باش ما يكونش ديجاجمون بلوس ديال لو سي او 2 ديال لو ديوكسيد دازوت. دونك اون دوا مينيميزي ليوتيليزاسيون دو فواتور، ما بقاش نركبوا السيارات بزاف. مينيميزي مينيميزي عفوا مينيميزي l'utilisation de voitures. Donc, par exemple, comment en prenant par exemple le vélo ou bien le tram, le vélo, الدراجة, le vélo moteur ou le vélocycle, le vélo ou bien ou le tramway, ou bien on prend la marche, on fait la marche à pied, ou bien la marche à pied, ou bien la marche la marche à pied. كذلك on doit utiliser le chauffage d'électricité, utiliser le chauffage électrique au lieu de gaz, au lieu du chauffage à gaz, au lieu du gaz, au lieu du chauffage à gaz. On doit trier les déchets, ou bien on doit utiliser l'énergie par exemple. Donc on peut aussi utiliser l'énergie نستعمل الطاقة الرياحية إيوليان، هذا شفتها في الإعدادي في الأولى. énergie des panneaux solaires, celle des panneaux solaires, des panneaux ديال الألواح الشمسية. l'énergie hydraulique aussi, au lieu du gaz, عوض les gaz, au lieu du gaz عوض الغاز. l'énergie éolienne ولا عفوا l'énergie hydraulique ديال لي barrages. Et merci à tous et à bientôt. On a fini maintenant.